Дорооболоруҥ, күндү биир дойдулаахтарбыт! Хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус бэйэтэ талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах дьоннордоох буолар. Ол курдук хорох өйдөргө уран тарбахтаах уустар, сорохторго уус тыллаах олоҥхоһуттар, онтон сорохторго ыллам ырыаһыттар ырыаны айан ыллаан дайытар дьоннор үөскүүллэр. Дьэ ол курдук биһиги төрөөбүт-үөскээбит балаҕаннаахпыт үтүө-мааны дьоннорун билиһиннэрэр иһирэх кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт биһиги балаҕаннаахпытыгар өр сылларгыттан уруккуттан кийиит буолан кэлэн олорор биир дойдулаахпыт, олохтоох библиотека сэбиэдиссэйэ, Народнай театр талааннаах битиэхэлэрэ норуот театрын артыыската Александра Егоровна Докторова. Дорооболору. Мин Докторова Александра Егоровна диэн балаҕаннаах библиотекатыгар үлэлиибин. Манна кийииттээбитим уже үүрбэччэ сыл буолла. Бэйэм туспунан кыратык кэпсээтэххинэ, Афанасьевтар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕонон төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр тохсуобут, алта кыыс, үс уол этибит. Дьонум аҕам Афанасьев Егор Афанасьевич диэн республикаҕа биллэр журналист, Сэрии тулаайаҕа диэн кинигэ автора, Мэйик нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онтон Ийэм Макарова Мария Степановна диэн Чурапчы Сылаҥыттан төрүттээх, эмиэ тулаайах кыыс. Кинилэр 1959 сылга Эдэр коммунист хаһыакка үлэлии түмсүбүттэрэ. Онтон 60 сылга холбоһон, 61 сылга бастакы кыыстанан Оннук дьэ олохторун аҕалаабыттара. Биһи үрдээх үчүгэй иллээх дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүппүтүттэн хаһаастынабыт уонна дьоллоохпут дэнэбит. Мин манна Балаҕаннаахха 1993 сылга Докторов Нестор Дмитриевичка кэргэн тахсаммын ыал буолбуппут. Бэйэм үс оҕолоох огдообо буоламмын Кэлбитим да кэргэним бэйэтэ этэ быраата этэ оннук бэйэбит сөбүлээн ыал буолбуппут. Нестор Дмитриевичка мин махталым муҥура суох үс оҕобун тулаайахсыппатаҕа. Уонна өссө икки уол оҕолонуммут эмиэ дьоллоохтук олорбуппут. Билигин бэйэм уон сиэн эбээтэбин. Уоннаттан бэйэм иллэҥ кэммэр бу оҕуруоннан тиһэрбин сөбүлүүбүн. Оҕуруоннан бу фольелары бастаан аҕалаабытым. Оту бу кэнники кэмҥэ брошкалары оҥоро сылдьабын. Александра Егоровна биһиги балааннаахпытыгар эрэ общественница быһыытынан уонна ханнык баҕарар тэрээһиннэргэ активнайдык кыттаргын биһиги бэркэ диэн билэбит. Оттон урукку кэмнэри холобур ахтан санаан аастахха, эн ханна үөрэммиккиний, туох идэлээххиний диэн эмиэ ыйытыахпытын баҕарабыт. Мин Барахов школатын 1979 сылга бүтэрэн бараммын Бурятскай тыа хаһаайыстыба техникумугар үөрэммитим, бухгалтер идэлээхпин. Идэбинэн Үөһээ Бүлүү сопхуоска үлэлии сылдьыбытым, онно Хороҕо. Онтон сельхозтехника Михаил Самсонович Чалбановка үлэлээбитим. Отонно эдэр сылдьан туох барыта үчүгэй баҕайы, туох барыта кыаллар курдук этэ. Бары үчүгэй эдэр дьон буоламмыт түмсэммит үчүгэй баатыгам үлэлиир үлэлии сылдьар кэмнэрдээхпит. Онно сылдьаммын ото бастакы кэргэммин көрсөммүн ыал буолбуппут. Оттон бу эн бэйэҥ бу үлэҥ таһынан дьарыктанар бу оҥоһууларгын хантан хайдах хайдах хантан саҕалаабыккыный уонна кимтэн үөрэммиккин диэн ыйытыахпын баҕарабын. Мин буолааны то наһаа баҕарар этим, тугу эрэ бэйэм илиибинэн оҥоруохпун иһин, то урут баайар этим, ис кыратык иистэнэбин иһин диэн курдук. Кыыһым буоллаҕына ороһугу үөрэнэ сылдьааран Снегурочка буолабын онно маҕан саҕалаах туох кэтиэхпин баҕарабын диэбит иһин бу бастакы үлүм быһыта колье оҥорбутум. Онтукайбын буоллаҕына то били сурунаалта көрөммүт оҥорбуппут бу. Онтон чаһаҕаламмыта иһин түргэн үчүгэй баҕайы киһи ылсыан сөп эбит диэммин кэнники хаһан оҥорбутум. Сөп. Онтон Александра Егоровна бу балааннаах бэтиэхэлэрэ норуот театрыгар эн сүрүн артыыска быһыытынан оттон биллэҕин, элбэх сценкаларга оонньуугун, оруолларыҥ театрга элбэхтэр. Хайдах театрга кэлбиккиний? Оттон манна театр баарын биһи бары бэккэ билэбит. Мин саҕаланыаҕыттан үлэлэспитим да диэхпин сөп. Аан бастаан таҥас тигиитигэр, артыыстары гримнээһиҥҥэ иһин Оттон кэнники артыыс буолан хаалбытым бэйэм да хаалбытым Оннук курдук. Ото уонна дьону кытта сылдьан үлэлиир, бэйэҥ айар, тутар буоллаххына бэйэҥ эмиэ туохха эрэ кыттыһаҥҥын, дьону үөрдэргиттэн эмиэ бэйэҥ санааҥ көтөҕүллэр буоллаа дии. Онон үчүгэй, бэйэм астынабын. Александра Егоровна бу олоххо туох сыаллаах уонна элбэх эн оҕолордооххун, сиэннэрдээххин. Бу олоххо өссө эн туохха тугу баҕараҕыный? Баҕа санааҕын биһиги билиэхпитин баҕарабыт. Баҕа санаа диэн оҕолор, дьэ билигин бу пандемия кэминэн буолуо, оҕолор, сиэннэр, бар дьонум этэҥҥэ ыһыктыннар диэн. Кэннэ бэйэм били Варвара Потапова хоһооннорун ааҕарбын сөбүлүүбүн. Онно эппитин ийэттэн үчүгэйиэн буолуохха диэн курдук буолар буоллаа дии. Үчүгэйиэн бу сиргэ дьону кытта үчүгэйиэн бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьарбыт бар, бар дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсарбыт диэн курдук. Александра Егоровна, бу эн бу айылҕаҕа араас уобарастаан түһэр эбиккин бу, хаартыскаҕа түһэр түспүккүн бу аҕалбыккын. Бу ханна бу маннык эйиэхэ бу айылҕаҕа сылдьан маннык хаартыскаҕа түһэри хантан оннук өй-санаа ылынан маннык түспүккүн? Дьэ, айылҕалыын алтыһарбытын ынырык сөбүлүүбүт. Саас, күһүн, кыһын, сайын хайаан да биир кэмҥэ тахсаммыт фотосеттыыбыт. Онно миигин дьүөгэм Прокопьева Ольга Иннокентьевна угуйар. Уонна иккиэн бииргэ сылдьаммыт араас образтарга түһэбит. Бу саас, бу холобура саас диэн. Мин бэйэм сааскыбын диир курдук бастакы ньургуһуннара ыһа курдук түспүппүт. Онто буоллаҕына бу күһүн бастакы хаар, бастакы хаарга сылдьабыт. Бу буоллаҕына кыһын тахсаммыт, кыһын Ньукуола, ээ кыһын тахсаммыт бу сирбитин эмиэ аһатабыт. Кыһын кэлиитэ диэн. Уонна бу сиэннэрбин кытта Ньигэдьээккэ бараммыт ромашка быыһыгар түспүппүт. Ити үчүгэй эмиэ бу эмиэ туспа дьарык курдук. Онно эмиэ бэйэбит бэрт ынырык бэлэмнэнэн, таҥас бөҕөнү сүгэн барабыт. Аты барар сирбит даҕаны биһиэнэ остуолба. Остуолба биир үчүгэй тэрэһиирдээхпит. Ол, ол сирбитигэр араас туохха түһэбит. Ону барда атын атын курдук көстөр дии. Чугаатык. Александра Егоровна, эн биһиги республикабыт, улууспут биллиилээх журналиһа Афанасьев Егор Афанасьевич кыыһа буолаҕын, төрөппүт кыыһа. Аҕаҕыттан эн миэхэ туох баар дии саныыгын? Мин аҕам Егор Афанасьевич курьер эрэ буолбатах этэ. Кини элбэх маннык дьарыктаабыт билин кэлэ санаатахпытына. Ынырык асчыт этэ, оҕуруотчут бэрдэ этэ. Бастаан Октябрьскай уулусса оҕурсууну олорбут кини этэ. Ынырык элбэх дьон кэлэннэр бу хайдах олордоҕун, тугу туох ноһуому кутаҥҥын үүнүү бөҕө ылаҕын диэннэр кэлэн ыйыталларын билин өйдүүбүн. Уонна кини тарбаҕар талааннаах уус эбитэ дьиҥинэ. Урут били шахмат туохтара фигуралара сүтэн иһэн хааллахтарына олору иһин оҥорооччу оһоҕу инньэ олороору оо бу аккыт аккытын үүнүү тэрээспиккит дии чэ билин аппытын оҥоруохпут иһин диэн оннук оҥорон кэбиһээччи пешка бөҕө үтээн домино бөҕө үтээн ону барытын илиитинэн оҥорооччу билин кэлэр өйдүүр ону батаннар билигин икки быраатым иккиэн уус бэртэрэ убайым эмиэ Борокуоппай эмиэ уус уус уонна ынырык талааннаах уруучуттар бары даҕаны онтон кыргыттар бары илиилэригэр талааннаахтар эмиэ бары баайаллар эмиэ бары маннык оҥоруоннан тиһэллэр онон чэһин аҕабытыттан бэрсибит туоҕа элбэх быһыылаах уонна тоһуруйар идэҕэ билигин Бу төрөппүт оҕолоругар суох курдук, оттон ити Борокуоппайга, Борокуоппай кыыһа Маша билигин редакцияҕа үлэлии сылдьарыттан бары үөрэбит уонна кинини сэҥээрэ ааҕабыт. Журналист Мария Васильева диэн дии. Александра Егоровна бу биһиги нэһилиэкпитигэр түөлбэ салайааччытынан үлэлээбитин ыраатта. Бэйэҥ биир дойдулаахтаргар туох баҕа санаалааххын? Түөлбэ салайааччытынан үлэлээбитим кырдьык ыраатта. Түөлбэбин оттон бэйэм бэйэм Дьэ ыарахаттар да бааллар ол үлэҕэ дьон сөбүлэспэтэ, дьон кыттан испэтэ иһин эмиэ санааны баттыыр курдук. Ол эрээри биһи онтон чаҕыйан турбакка аҕыйах да буолларбыт ото кыттан барытыгар иһин кытта сатыыбыт. Хороҕор үс буолабыт даҕаны, хороҕор биэс да буоларбыт да буоллар санаабытын түһэрбэппит. Үлэлиибит. А так ол түөлбэм олохтоохторугар барытыгар кыттан иһин диэммин баҕарыа этим. Дьиэҕэ олорумаҥ, тугурунан эрэ дьарыктаныҥ, биһиэхэ кыттыһыҥ диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Онто балаҕаннааҕым дьонугар-сэргэтигэр чэгиэн доруобуйаны, санаатын түһэрбэккэ үлэлии-хамсыы илдьиҥ диэммитэ. Александра Егоровна, биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эйиэхэ доруобуйаны, тус олоххор, дьоҥҥор-сэргэҕэр дьолу-соргуну баҕарабыт.